10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ҭыжьын 2006 шықәса рзы. Уи авторцәас иамоуп аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа Станислав Лакобеи Олег Бӷажәбеи. 2007 шықәса рзы ашәҟәы еиҭаҭыжьын, усҟан иара ӡырган, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы мацара акәымкәа, еиҳа зымҽхак ҭбаау аудиториагь хархәара зырҭаша аҳасабала. Ижәытәӡатәиу аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ахҿыцқәа алагалан еиҭаҭыжьын 2015 шықәса рзы. Уи авторцәа ражәақәа рыла, ашәҟәы иуникалтәу афактқәа агәылалеит, дара ирныԥшуеит ҳтәыла ижәытәӡатәиу аамҭақәа инадыркны иамоу аҭоурых беиа. Эта книга, можно сказать, она всеобъемлющая, фундаментальная, и очень много труда, очень много работы было приложено к тому, чтобы издать вот такой труд. Хронология подробная, хронология, насколько это возможно. Особенно вот хронология вот этих событий, 6-й, 7-й, 8-й год, 10-й год, сложные годы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ашәҟәы ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит. Ноиабр 11, 2016 шықәса рзы ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭааира» иркьыԥхьыз аҳәамҭаҿы ирықәыӡбеит Аԥсны аҭоурых ашәҟәы иалагалаз ахарҭәаарақәа. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп ауаажәларратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа аҵареи аҵарадырреи рминистрра фба шарҭо, ргәаанагарала ииашам афактқәа зныԥшуа арҵагатә шәҟәы аҭыжьра азин ахьыҟарҵаз азы. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра аҭоурых аҟәша аиҳабы Нона Кәыҵниа лажәақәа рыла, ари ашәҟәы аминистрраҿы ишьақәырӷәӷәан. Еицырдыруа аҭоурыхҭҵааҩцәа, арҵага шәҟәқәа авторцәа, даргьы ҳаргьы ҳазлагылаз аамҭа иаламцәажәакәа изавымсит. Ари арҵага шәҟәы дамоуп адоцент Алик Габелиа, аҭоурыхҭҵаарадырра ркандидат, методикатә аппарат еиҿкаауп Кәакәасқьыр Ирина лыла, апедагогикатә институт аиҳабы. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра ишьақәырӷәӷәан ари арҵага шәҟәы. Аԥсны аҭоурых рҵоит ахәбатәи акласс инаркны жәбанӡа Ирина Кәакәасқьыр лырҵага шәҟәала, нас 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы ирҵоит абри ҳазҿыз арҵага шәҟәы. Аԥсны аҭоурых ашәҟәы аҵыхәтәан еиҭаҭыжьын тиражла 1000 цыра, иара шьақәыргылоуп 454 даҟьа рыла. Ижәытәӡатәиу аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых захьӡу ашәҟәы аҭирҭақәа рахь инарымгаӡеит, иара рзеихшан абжьаратәи иреиҳау аҵараиурҭақәа. Ашәҟәы авторцәа руаӡәк, аҵарауаҩ Олег Бӷажәба иажәақәа рыла, Аԥсны аҭоурых аполитикатә еиҿагыларақәа ирыхҟьаны еицакхар ҟалаӡом. Дара авторцәа раҳасабала изықәныҟәоз аԥҟара хадақәа иреиуан, иахьынӡалшо ала ииашан аматериал анҵара. Арҵага шәҟәы ахарҭәаараан иалагалан апараграфқәа ԥшьба, урҭ ирызкуп аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Лымкаала иуҳәозар, 2004, 2005 шықәсқәа рзы аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, Аԥсны иазхаҵоу ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиашьа, 2009, 2011 шықәса рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥысшьа, иара убасгьы 2014 шықәса рзы Аԥсны Ахада изаамҭанытәи имиалхрақәа ртәгьы. Зегь реиҳа ақәыӡбара зауз иреиуахеит изаамҭанытәи ималхрақәа ирызку аҵыхәтәантәи 13-тәи ахы. Станислав Лакоба иажәақәа рыла, уаҟа ииашам акгьы анӡам, адаҟьақәа шьақәгылоуп афактқәа рыла. Ну, кому-то не понравилось, что написано, что президент спешно покинул здание. Но мы все хорошо помним, это было довольно в мягкой форме, это все сказано. Вот. Ну, не понравилось кому-то, но сейчас мы не можем переписывать, извините меня, в историю. Был острый политический кризис, все же, который не вышел за рамки конституционного поля. Об этом и говорится, потому что взял на себя все функции парламент. Ари арҵага шәҟәы шьаҭас иамоуп аҭоурыхтә-культуратә концепциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуаа рҭоурых Кавказ ажәларқәа ирҿырԥшны ажәытәра иагәыларсу афактқәа аагоуп. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа Аԥсни аԥсуааи ирыдҳәалоу аҭоурыхтә ҭыс хадақәа зегьы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Аслан Аҩӡба иажәақәа рыла, агәынамӡара цәырызгаз апараграфқәа ҭоурыхтә хҭысқәоуп ирныԥшуа, урҭ изызҳауа абиԥарақәа ирдыруазар ахәҭоуп. Агәаанагара ыҟоу зегьы ҟалап, макьана ианҵатәымзар ҟаларын 200 шықәса раԥхьаҟа иҟалаз аҭоурых ахҭыс ҳәа. Аха даҽакы ҳахәаԥшуа, аҭоурых закәи? Аҭоурых аилкаашьа, адкылашьа здыруа изы иурокуп. Иахьа иакәым акы уақәшәазар, убри еилукаар, анализ ҟауҵар, уаҵәы уақәымшәаразы. Убри азоуп ҳара убри аҭоурых ҳашәҟәқәагьы ирнаҳҵароуп, иаҳдыруазароуп. Уи ҽеиӡамызт. Уи иахьымӡӷын иҟалаз. Уи са исҳәаӡом аӡә диашан, аӡә диашаӡамызт ҳәа. Иара зынӡа аԥсуаа зегьы ҳзы ихьымӡӷуп. Иахьа убри зну ашәҟәы аӡы иашәҭ зҳәоз ишхьымӡӷу еиԥш, иара иҟалаз ахаҭа хьымӡӷуп, аха иҟамлеи, иҟамлеи, ӡбышьак аҭатәымзи, аӡбашьа излауаз ала иарҭеит. Убра иану зегь реиҳа убарҭ даҽа гәаанагарак змоу ауаа иргәамԥхо, са сгәы иаанаго, убра иану азакәан аҳәаақәа иҭымҵӡеит ахҭысқәа ҳәа ииҳәоуп. Ну, ус уашьҭазар ишыҟаз ала иҭымҵӡаҵәҟьеит. Аха иара усҟан иҟалаз акәым, ҽеиӡам ҳазыԥхьаӡо. Иахьа уахь еиҭа ҳгьежьырума? Иҽеимзар, ихҽеим ааҭҵааны иҽеиратә иҟоу еилаҳкаар ҳҭахыми? Насгьы сара акы исҳәар исҭаху, уажәы шәызҵаара хәыҷык исроуцәозар ҟалоит, аха ари апроблема иара зҳәазгьы рпроблемаӡам. Абри ибылтәуп, ижәтәуп ҳәа, са уажәраан ибылтәуп, аӡы иаҭатәуп ҳәа зҳәаз, иара ипроблемаӡам уи. Ашәҟәы зыҩызгьы игәамԥхо ипроблема мацара акәӡам. Ари аԥсуаа зегьы ҳапроблемоуп. Аԥсны аҭоурых ашәҟәы ҳтәылаҵараиурҭақәа зегьы зхысуа рҵагоуп, иарбанзаалакгьы арҵага шәҟәы еиԥш иаргьы 10 шықәса рахь знык-ҩынтә аиҭакрақәа аларгалоит, ианырҵоит иҿыцу афактқәа, ихадырҭәаауеит иагәылоу аматериалқәа. Ари еиԥҟьара змам усуп, аҵарауаа ирҭакԥхықәроуп, аҭоурых цыршәа амаӡамкәа изызҳауа абиԥарақәа рызнагара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.